Haino hai lamsogo Tipri khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno chwng tini haino hai phai sok paikha Khumulwng thaio, bubagra bai twiljak luku kuthum kotor luku kuthum pandao. O jagao haino hai kisa chwng norokno phunuknani bagwi chaitoknai tini, obo hai norok khatung khajani bisingtwi phaimani nukkhuna chini bukhuk himbui maya makhagwi phojonto tini bubagrani o thansani yapri semani jaga eba Tiprasano thansa khe chapnani hinwi khlaimani jagao. Hingke aboni bisingtwi bo, bobo hai khe phaikha eba bwswk jora bini kha yogwi Tiprasa thansa khlainani hinwi phaimani yagulo chwng bini khuktwi kok khnalainai phari. Obo hai kheno chwng bini khuktwi khnalainai, tamni himale bo o jagao belaino bubagra ni thansa eba Tiprasani thansa yapri khopnani eba kha hamjagwi bo tini oro belai kosto khe phaijak, hingke chwng bini khuktwibo chwng kok khnalaiano. Bai nini bumung le tamo? Basanti Debbarma. Basanti Debbarma. Nwng bo jaga bo thaini phaimani bo? Duskini. Ha? Duskini. Acha. Nwng bobo hai khe tini oro phai sok paikha ba bobo hai khatung khajani bisingtwi tini phai sok paikha abo khe sai khna gari joto Tipri khorang nai tongnai lukurokno. O, ang khe ayu komani bubagrano risa rina hinwi kaisa takjak tongo. Takma khe balukha do, hwnkhe bo bai ang nongkhorya ba malaiya hwnkhe rimaya. Hwnkhe tini hwnkhe oro phainani hinwi khwnao hwnkhe ang kosto khe thwano thangwi risino ang jokhon tagwi sikha ba hinwi phaikha ta. Khe nini mo hai je yakung rok manya wngwi tongo eba himwi maya wngwi tongo nwng abo bo talni simi obo hai wngwi tongmani ba agini? Himwi mandropni simi. Hingke tabuk nini obo hai bata rok le mana man? Mano. Bata rok mano. Hingke tabuk je bubagra sawi tongo joto Tiprasa rokno thansa khlainani eba chapnani hinwi last fight hinwi je kok sawi tongmani o borok logo twi nwng bobo hai kok rok kwcharnani muchung joto hasteni lukurokno nwng tini obo hai khe je yakung manya phano phaimani rok. Jotono no ang hamjago chini borok wngkha ba. Tripura Motha hinwi jokhon khaka ang obo jotono hamjago, hamjakma bagwi borok bai borok thwi bai thwi thansa wngnani bagwi bo jagao kwmai tongmani se bo rutugwi chwng rutuknani le koi bo se rutugwi phaio chwngno, hwnkhe chini borokno hamjagwi to bo rutuk phaikha na bwle, oboni bagwi bono rwkthanani nango ta. Rwthana nango ta. Hingke obo haini bisingtwi tabuk norokno chwng obo haikhe mangpili soye phunugwi tongnai, bini khuktwi khwnakha. Hingke tei o jagani je bwrwi bodol eba Tipra Mothani eba thansani yapri senani hinwi phaijak, obono twino chwng oro bono lamsoknai, bong khuktwibo chwng kisa khwnalainai. Chini o jaga bwrwi bodolni yaphang eba twidulnai, borokni khuktwibo chwng khwnalaino, o je women gathering, luku kuthum panda khlaijakmani no rwgwi bobo hai khatung khaja tini ni jora rogo tei phainai tei tabuk panda paimani yagulo thangnai rokno bobo hai kok kwcharnani muchung. Belai khe hambai Tripura khorangno. Chwng bai first to last tongmani bagwi nongno teibo hambai. Tini belai kheno khatungkha. Norokni media ni rok jotono nukha. Tini je aswk khe jwngjalo, jwngjalni bisingtwi phano, hangraini ter tong phano, mas bwlani din phano chini bwrwi rok kwbangma yang bazar theke arombo khlaiwi Khumulwng syndicate ekdom bike laikha. Tini omono proman khlai rikha je bwskangni 2023 o chwngno Tipra Mothano kebono ruki manglak, chwngno khomotao thangnai, abo pura poriskar wng thangkha. Amono tini bubagra kok kwcharmani o kokno ang sanai. Bubagra to srai srai poilani simi thansani kokno sawi phai. Omo hai kheno sara Tripura o thansa wngkha. Tabuk hwnkhe je tabuk kisa misa rang bai chwngno thokingnai, rang bai chwngno chini hano poknani bagwi chesta khlainai. Agini dino bo bahai wng phaima ba tabukni dino bo bahai wngnai. Abono sotorko, rang riphaikhe rang nadi, hai phano hano ta pokdi, bubagrano logi rinani ta pokdi, bubagrano chini je message bini sori hamya twtwi, bini bwkha je sawi bo tini rimani, kok kwcharmani, o kokrokno chwng pogwi thanani kok ya. O kok pokyawi sarata jibon chini life chini Tiprasani life no chinta khlaiwi je Greater Tipraland chwng manwi o hao chwng kusung kusung age 184 raja chai phaimani hai kusung kusung haino tongthotok chathotok khe chini bwsa bwtwi suba suba kaham khe thangnani hinkhe chini bagwi Greater Tipraland nango. Abo khoroksano tongo, khoroksano neta tongo, national, international theke arombo khlaiwi chini bubagra 86 number raja chwng mani o, bui mani thung mani ya, bono chwng logi rina nangnai. Kwrak phan bai, kwrak phan bai chwng je sab dol phano chwng age khlaikha, tabuk o dol rokno pogwi tabuk waisa 2023 o phaidi Tiprasa rok thansa wngwi chwng tini bubagra kok kwchama rok norok obossoi khwnai thangkha na, tai nogo tongnai, achuk tongnai, samung tangnai, bwsa bwtwi no tongwi tongnai, phaimaya rok bo, norok bo o khorang no khwnawi norok bo thansa wng sidi, tai chwng tai somoi kwrwi kha, wal chini phikungo nang kha, chwng tai chini somoi kwrwi kha, omono last chini chwng thansa wngwi chini dabi no manwi Greater Tipraland no chwng manani. Aphuru no chini dabi. Tini belai kheno tongthogo ebong khabo kha kamo. Tini bubagrani kokrok khwnawi tini wngkha 16 January 2023. Bwrwi rokni phan, Tiprasa bwrwi rokni phano chwng tini oro srai srai khe nukha. Tripura rajyo o kwbangma jorao no chwng nukha, Nari Samiti ni somabesh, nini Mohila Congress ni somabesh, tarpore yano Mohila Morcha ni somabesh. Kintu tini ni je Tiprasa ni je TWF ni somabesh, mane lukuthum panda, obo hwnkhe alada. Tamungwi alada hwnwi kha kaham male, oro hwnkhe kunu manthai ni bagwi phaiya. Sadharanto chini Tiprasa rok nok, rega, BPL card, omuk somuk. Oro hwnkhe chini Greater Tipraland no bahai khe chwng adai khaiwi Tiprasani, Tiprasano mwthangnani bagwi borokni je last fight no charina bagwi bose tini asol kok. Tini ang airport o tongo, bubagrano lamsokna bagwi. Aroni simi chwng je misil khai phaimani, Nandanagar par wngkha, tobo airport ni bike paiya kho. Yaksi yagra buini bosongni bororok bubagrano yak tal khai yapha khoromnai bo bangkha. Obo hai rok nukha hwnkhe chwng kha kao na, chini bagwi sal kwtal kai phaio. Chini bubagra tongkho, chini bubagrani bosong tongkho, chwng bubagrani bosong, bubagrani twino chini je manthai sokthai, je Greater Tipraland wngya khe ba Songbidanni 2 and 3 article ni je manthai je tongmani, obo chwng nischino mannai. Boni bagwi tini jara jotto phainai rokno belai belai kheno hambai ma rwo. Bwrwi rok bo haino tini borokni bisingtwi Tripura hasteni bororok borokni je speech, borok je authentic, mane ekdom thik thik khe je bo kok narwkmani, otit, bobishyot ebong bortoman, borok obono twi je borok je kok samani, borokno bo belai belai kheno hambai. Omo hai khlaiwi sudu bwrwi rok omo hai khe borok 3-4 din, salnwi saltham chaya nwngya khaiwi borok oro hor porjonto omo hai khe borok sajok laikha. Boni bagwi thinango chini 2023 ni omo choba teibo kwrak wng sinai, teibo kaham wngnai, ebong tinini je o gathering je message, o message Delhi porjonto thang sogwi sinai.